Yusa-d di Niger. Après iruḥ-d ar dagi. Après mi wwḍeɣ-d ar dagi, ufiɣ-d win iɛawnen. Après ɛawnen-iyi. Après ḥemmleɣ-ten akk. Après win iɛawnen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad k-ibarek Rebbi. Akked arrac-nni Tigzirt. Ilhan akk. Slim aṭas, aṭas ɣef la famille-inu. Ur yi-tewɛer ara. Ḥfiḍeɣ-as amek ttḥfiḍen. Azul fell-awen, axir fell-awen, amek tettiliḍ? Tgerrzeḍ akk? Amek telliḍ, ma ça va? Acu txeddmeḍ? Ma txeddmeḍ? Deg umezwaru, lfir yelli. Après nwala tkumaṣi ad teɛyin akk, après wwḍeɣ-d amezwaru, ɛeddiɣ-asen zdat, après dagi yellan deg-s. Bɣiɣ ad ɣreɣ. Bɣiɣ yerna ad ḥriceɣ i l'école. Après, ayen yellan, ayen nniḍen yella. Ḥemmleɣ ad leɛbeɣ abalu. Ḥemmleɣ ad azzleɣ. Ḥemmleɣ JSK. Ḥemmleɣ Bensaya. Ḥemmleɣ Juba Buqasi. Ḥemmleɣ akk, ilhan akk. Ay ul-iw susem, susem. Tḥiṛeɣ-k acku kulci xigi ur s-zmireɣ ara. Ay ul-iw susem, susem. Ay ul-iw susem. Acku kulci xigi ur s-zmireɣ ara. Taḥat Berbère TV d-yersen ɣur-neɣ.